Ein prif ffocws ni ar hyn o bryd yw'r economi a cryfhau ein economi a creu swyddi wrth gwrs yn arbennig i bobl ifanc. Ac un o'r pethau dyn ni eisiau gweld yw gwarantu swyddi neu hyfforddiant i bobl ifanc. Mae'r Llywodraeth ar hyn o bryd yn dweud bod nhw yn helpu pobl ifanc sydd mas o waith am flwyddyn. Mae'r flwyddyn yn rhy hyd. Dyn ni eisiau gweld y cynllun Ewropeaidd yn cael ei weithredu yng Nghymru sy'n golygu bod unrhyw un o bobl ifanc sydd mas o waith neu mas o addysg am 4 mis yn cael cynnig cyfle. Dyn ni wedi gweld bod yma pa mor bwysig yw i Gymru bod ni yn Ewrop i gadw swyddi fel y rhai yn y ffatri fan hyn. Oedden nhw mewn trafferthion rai blynyddoedd yn ôl ac arian Ewropeaidd trwy Plaid Cymru oedd mewn Llywodraeth pryd hynny sydd wedi cadw'r swyddi yma. Felly mae'n bwysig iawn bod ni yn cydweithredu a gwledydd eraill yn Ewrop i sicrhau bod ni'n gallu tyfu ein economi fel bod ni ddim yn dibynnu ar arian Ewropeaidd yn y dyfodol, ond bod ni yn gallu helpu ardaloedd eraill yn Ewrop sydd yn dlawd.